Llapaniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Ama suwa mallulla maqilla amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna panillaykuna kaynata riki chaykaramuchkanchik rimarininchik nisqan programanchikwan wawqillaykuna panillaykuna kaqayriki kunan punchaw kachkanchik ya 13 agosto killapi. Purawllaman riki puntallaypiqa qamkunata rimakuykullaykichik willakuykunamanmi yaykurusunchik. Senami riki wawqillaykuna panillaykuna Senami imata chay Servicio Nacional de Meteorología e Hidrología nisqanmi riki paykunam willachimullawachkanchik kay hamuq punchawkunapis kanqa ima nichkanmi astawan mas chiri nispa. Kunan punchawpaqsi riki Lima achikyaykullan maqta chiri chiri 10 grados centígrados nisqan paykuna riki qunichallapi costumbrado riki chirin maqtaqa wakin temporadakuna pero kunanpaqsi masta chirinman kasqa Lima llaqtata wawqillaykuna panchillaykuna. Chaymantataq nichkantaq minchamanta riki wayrarimunqa kay ñuqanchik lawkunata chaynaqa hawan hawanllas kananchik yanqañataq riki wayra imapas pukullawachkasuwanchik. Chayna niwachkanchik Senami arí qayninpa wayra ñuqapa wasillaytapas qatantan pilarullasqa. Chay reforzamiento nisqanta rurananchik wawqillaykuna panillaykuna. A ver Senami imanintaq kay punchawkunapaq masta ñawinchaspaqa Senami Perú kay paramanta nispa nichkanchik 13 de agosto hasta 10.1 grados centígrados chayaykun kunan punchaw astawan 15 al 17 de agosto wayra kanqa kay Andes lawpi nichkantaq paqarin mincha riki nishuta wayraykamunqa chaymantaqa susigamunqa susigamunqa riki primero hatun wayra chaykamunqa chaymantaqa mas alliq niqllamantaña icha nichkaspa riki wayra puchukamunqa riki entonces wayrakunapas qatikachaykullawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa hawan hawanlla kananchik wasinchikkunapas quizá riki wataykunapas kachkan lambrikunawan chayta wawqillaykuna pallaykuna amachallasunchik ya wataykuspanchik waqaychasunchik amachasunchik mana chaypaq riki mana allikullanqachu wawqichallay panchallay. Kaypi huk fotota qawachkanchik kaymi riki incendio forestal wawqillaykuna pallaykuna wak Huancas Chachapoyas nisqanpa yunka lawpi chaysi wawqillaykuna pallaykuna kay chirikuna kay chaki wayrakuna astawan yanapachkan kay incendios forestales nisqantapas wawqichallay panichallayqa kaypi mas huknin foto kachkan mas fuerte niq chaypi qawachiwanchik kayna riki wayra apachkan riki kay ninata y nina riki rupakachachkan wawqillaykuna pallaykuna arí kay tiempokunapiqa chaynamá chaynamá a ver kayta tumpata masta menos yaykuchisunchik un poquito más ahora sí. Chaynas wawqillaykuna pallaykuna chaynataq niwachkanchik kay humedad, humedad nisqanpas más que nada costa lawpaq riki, aunque kay ñuqanchik lawmanpas tumpa tumpachacha humedad nisqanqa chayakachamuchkanpi tumpa chayllata, pero ñuqanchikqa tarikullanchik riki chakinanpi riki, wayrapas chakinmi kunanqa chaki chakicham ñam parachataña necesitachkanchik chay nina rawraykunapas amachasqa kananpaq paraykamunqa nuykurunqa hinaptinqa manam riki chay incendios forestales nisqanpas qatikachallawasunchu. Chaynataq riki Senami niwachkanchik hina kikin Senami nichkan chaypis kachkan 13 plazas laborales necesitachkanku estudios secundarios, técnicos, titulados, egresados, universitarios, bachilleres, titulados. May llaqtakunapaq Ica, Junín, Lima, Loreto, Puno. Sueldo kachkan desde 1100 a 1000 hasta 8000 soles. Postulación 14 al 15 de agosto, o sea, paqarin mincha iskay punchawlla. A carreras, administración agropecuaria, arquitectura, contabilidad, computación, desarrollo software, gestión de recursos, ingeniería agrícola, agrónomo, ambiental, civil, computación, sistemas, software, electrónica, física, geográfica, informática, fluidos, meteorológica, ingeniería, meteorología, redes, comunicación, datos, sistema de información, tecnologías de la información. Ay, imakunaña. Ay, trabajokunaqa kachkanma chaypi wakpi. Bien, más willakuy wawqillaykuna panchillaykuna chaynataq rika impuesto pagaymanta rikaw. Ari kay SUNAT nisqan siempre paganchik impuestota rika wawqillaykuna panillaykuna, pero kunan aprobasqaña kachkan huk ley riki imapaq kay decreto supremo nisqanwan decreto legislativo nisqanwan 1623 chaypi riki kunanqa kay internet kasqanchikmantapas pagasunchikña. A veces internetpi kachkan riki chay Netflix nisqan y wakiq servicios incluso kay WhatsApp, kay Facebook nisqankunapas kachkan premium, YouTube chaykunapas premium. Y imataq chay premium, o sea, pagasqayaq pagasqa, entonces qam pagachkanki ima serviciotapas, por ejemplo, satelitales, satelitalkunata quizás rantirunki riki, pagachkanki killan killan. Y chaykunamantas kunanqa IGB nisqanta pagananchik wawqillaykuna pallaykuna. Así que mana necesitanchu ni rukniki kanan, mana ruknikipas ya paganayki nichkan riki wawqillaykuna kaypi nichkan, a ver, personas naturales sin negocio pagarán IGB según decreto legislativo 1623, a 18% más 1.5, 19.5, casi 20%. Ripukun riki kay wiraquchakuna makinman rikaw. Chaymanta paykuna paganan rikaw, mana makillanwan, sino chaymanta paganan SUNAT, SUNAT chayqa cobrakuchkan rikaw. Y más pago kachkan wakchakunapaq, wawqillaykuna pallaykuna. Empresariokunaqa si pagankupaschu porque imaynanpi paykunaqa riki rantinku, rantikuchkanku y chay chay descuentachikuchkanku sueldoninkuta. Bien, especialista analistawan chaykunata qhawarina kanqa. Kay actual Contralor, Contralormi kaw, gerente de Contraloría, ex militante de APP, paysi riki violencia psicológica nisqanta ruranman kasqa tayta César Humberto Flores Salinas. Chayna runakunatan kay gobierno, kay congreso riki kunanqa nombrachkan riki hatun autoridadkunata. Jara uyakuykuspaña wawqillaykuna paykuna maypitaq chay kachkan huknin ley. Esto es, ¿no? Ah, no, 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 este es revocatoria. Maytaq chay leykunallan chay leyta maskaykullasunchik. A ver, un ratito. Ah, déjame buscar una leycita. Por allá maskay. A ver, esto no es, esto es, no es. A ver, a ver. Ajá. Esto es Congreso. Kaynintinchu mana, bueno. Aunque kay iskaytaq urayman churaykusunchik. Imam chay. Hayka ordenakuyta munanchu, yanqa atrasawachkan. Listo, ahora sí. Ya acomodaykulanchikña riki wawqillaykuna pallaykuna, entonces rimachkarqanchik kay congresomanta y Contraloriamanta, wakiqkunamanta riki. Imaynam kay gobierno, kay congreso nombrachkan riki hatun autoridadkunata puro corruptos, puro violentos, manañas allin runakunañachu. Ya. Llaqtapi munanchwan riki ima autoridadtapas respetanata, chaynata puntataqa abuelonchikkuna akllaq, inkakunap tiemponpipas respetana runa akllasqa kaytaywan. Igual, qam kan católico evangélico, qam leenki Bibliata, Bibliapi riki nisqanmi hina puntata chay jueces tiemponkunapi Moisesmanta qallaykuspa chay Moisestapas kamachichkan riki, Moisés suegron chaytaq nichkan mana Diospunichu, pero Diospas nirqa allinmi kasuy rimasqanta nin. Entonces chaypi nichkan riki akllaykuyá runakunata, allin runakunata, respetana runata, mana huchasapa runataqa, llapa runa papay nispa respetanan runata. Pero kunan kay gobierno, wawqillaykuna panillaykuna, gobierno de corrupción, leykunatapas rurachkanku corruptokuna gobiernawananchikpaq mama Keikomanta qallaykuspa, tayta Alberto Fujimorimanta qallaykuspa, todo corrupto kaqayriki kaw gobiernoman yaykuykunku, gobierno regional Ayacucho, chaytapis el Wayki llulla Oscorima, Wayki Oscorima kunanqa campañataña ruwakuchkan, campaña ruraypiña kakuchkan, huktawanraq yaykunqa gobernawananchikpaq. Hinaspañataq paros, huelgas, Oscorima cumple tu promesa nispañataq runakuna yanqa yanqa aguanakunqaku. Chayta runa munan, aw? Manam chaynaq kananchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Manam chaynaq kananchu. Autoridadta nombrananchik may llaqtapipas respetanata. Allin simiyuqta, allin imapas yuyayniyuq ruraqta. Chaytam sutinchanku riki misti rimaypi hombres sabios. Qichwapiqa ima niswantaq? Hatun tayta mama huk ejemplo, huk qhawarinata wawqillaykuna pallaykuna. Vamos a hacer un poco de, como elecciones ña chayamuchkan, un poco de reflexión wawqillaykuna. Pero runakuna imatam akllanchik, este, tiene razón, ¿no? Desde Jesuspa tiemponmanta, ¿no? Jesús huk chuya runa, mana huchayuq runa, payta wañuchirqaku, hinaspa Barrabasta, chay huchasapa runata, gobiernopa contranpi hatariqta kacharichirqaku. Y chayna kunanpas, ¿no? Ta Castillo, Castillota tiyachichkanku, uchku wasipi, carcelpi, y mama Boluarteñataq un corrupta gobernawachkanchik kay congresowan. Kay congresopi casi el 80, 90% llapa congresistakuna son total corruptos. Como la chimponera Patricia Chirinos, kachkan narcos, kachkan kay wiraqucha kayqa anki mana congresistachu, pero igual, gerente de Contraloría. Tiene denuncias con violencia psicológica, muchos sueldos, o si ima sutiyuqkunata churanakunkupas, chaykuna tiyakuchkanku. Hinaspa leykunatapas ruwachkanku corrupto pura gobernawananchikpaq. Chay corrupto runakuna, chay mana allin runakuna manaña uyanpi yawarniyuq prácticamente. Pero ñuqanchiktaya huchayuq kanchik, riki, paykuna akllananchikpaq, aw? Yachachkaspa, riqsichkaspa akllanchikraq. Aytapas Oscorima pa un ejemplo, no, wawqillaykuna. ¿Ah? Y autoridadkunata churachkanku, aw? Tayta Castillotaq chayna congres este ministrokunata churarqa, pitapas maytapas. Maqtachatataq kay ministroqa kayna wakna es punta vidanwan maqtachata atakaqku. Y kay mama Boluarte y kay Congreso churan kayna corruptokunata hasta felicitankuraq. Chayna runa, hipócrita runa. Pero amaya chaywanchu llapa runa chaynam nispa ñuqanchikpas paykuna hina kasunchik. Chay hipocresía nisqantaya ñuqanchikpas hurqusunchik, uyanchikpi yawarniyuqya kasunchik, porque chay mana pinqakuq chay hipócrita runakuna chaykunaqa riki mana uyanpi yawarniyuqmi. Total. Wawqillaykuna panillaykuna. Por ejemplo, kay Contraloría General de la República nisqanpi kay César Humberto Flores Salinas, gerente de Relaciones Institucionales. Relaciones Institucionales, ¿ah? Chayta riki churaykun como Dina Boluarte, ¿ah? Acuña, porque Acuñapa partidunman pertenece. Tayta plata como cancha riki niykullan mama Boluarte payta churachaykusun chayta mi gente. Mana churayta munankichu, si no te revocamos, a revocar. Mana revocatoria, sino vacancia. Presentaykusaqku vacancia ya churanayki. Mama Boluarteta manchachinku riki vacanciawan. Naspa munasqankuta rurakunku, ministros son mayoría fujimoristas, apepistas, apristas. ¿Ah? Chaynakunami. Y funcionarios, autoridades, caso de kaytaq tukupaykusunchik. Kaypinchik 5 de agosto nisqanta churaykusqaku kay 20.500 soles suelduyuqta kay tayta César Humbertota, 20.500 soles de sueldo. Un salario. Este, apepista. Chayta ña incluso Limapi chay prensa mermileranku como cuarto poder chaykunapis ña publicaykaramunkuña. Pero mana repetinkuchu riki llapa prensa porque Castillomanta riki ministronkuna repetikuqku. Killantin tuta punchaw hasta hurqunankama kunanqa. Huk noticiata pasaykunku chayllapi tukurun paqarintinku minchantinkum ya runa qunqakurunña qunqaysunkutam kanchaw. Es docente universitario de César Vallejo, o sea, chay inapa tayta plata como canchapa empleado ya, docente universitario. Kay a través de la Contraloría plata como cancha chaskinqa willakuyta rikaw, soplonnin kanqa rikaw, informe de primera mano. Y chaywanñataq riki kay plata como cancha mama Boluartita tusuchinqa riki hukllan deruchallanwan. Boluarte, kayta yachachkani qanmanta. Kasuway, kayta ruray. Kayta ruray, wakta ruray. Kunanqa chaynayá wawqillaykuna pallaykuna kay gobiernopi chaynata qhawachkanchik manayá riki ñuqa umaymanta churamuchkan chaykunataqa. Chaynata qhawachiwanchik wawqillaykuna pallaykuna kikinku. Ahí está pues como Urquizo, aquí está nuestro amigo Urquizo también. Gobierno de Boluarte contrató hermano de Urquizo tras visita. Ima visitawan wayki uskurimamiki uskurutaq pusakachasqa. Urquizopas laqakuykuntaq riki acompañasayki, kaynasayki, waknasayki nispataq riki. Urquizo es regidor de la Municipalidad Provincial de Huamanga. Y kunan Urquizopa ayllunkuna kay gobiernopi todo trabajayuqkuna a cargos en Ministerio de Trabajo, en el IPD. Chaytapas chay prensa mermelerankupi ña hurquramunkuña, pero igual nadie hace caso, mana repetinkuchu, huk rimayllapi tukun. Tayta Urquizo chay ayllunkuna contratasqa kananpaq hayka kutita watukurqa mama Boluarteta tayta Waykiwan kuska 52ta kuti tikrarqa. 11ta ministeriokunaman. Chaypi nichkan hasta Consejo de Ministros nisqanman suqta kutita kutikacharqa. Hinaspan imarayku kutikacharqaqa mana riki trabajito, pues proyectito, pues pero nada, nada, nada. Kutikacharqa kaymi paymi aylluy. Paymi aylluy, llamkachipuwaychik paymi aylluy. Chayman kutirqa wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal Urquizo? Ah, aqta yachaysapa politicoñami payqa. Ña karqaña congresista, kunanqa por hatillinkichu consejero, concejal, mana consejero, concejal, o sea, regidor ya, regidor, chaytam concejal ninchik. Ah, kaqay último, 21 de diciembre 2023, 22. Protestakuna kachkarqa, Urquizoñataq visitachkarqa PCM-ta, Otarolata. Ah, no te preocupes, nosotros no vamos a protestar, protestaqkunata amachamusaq, amiguito, amiguita. 2 de mayo de 2023 igual. Ah. Chay contrataykachin rikaw como asesor de la Dirección Nacional de Inteligencia DINE, ¿qué tal? Urquizo, ah, allinta acomodaron ayllunkunata, kunanqa actual nichkanchik regidormiki. Y chayna rima, imakunatawan tariswanchik. Chayllapiña kay Urquizo dejasunchik, Urquizo otro político. Aprovechakuchkanchik cargota rikaw, imama waykipa cargontawan. Imaynam nichkanchik leykunatapas rurachkankuqa, ya Congreso wawqillaykuna pallaykuna ruraykamuchkan proyecto de ley para que sentenciados por corrupción postulen a la presidencia. Presidentemanta qallaykuspa corruptollaña kakunqa, hinaptinqa imatañamá kay Perú suyunchik suyanqa. Yanqañachiki, corrupción, corrupción, manam kanqachu corrupción, va a haber cero corrupción, ¿no? Como caso Wayki, chaywan yaykurun manam naypiq kay gestionpiqa kanqachu corrupción, pero kikinmanta qallaykuspataq corrupciontaqa rurakuchkan. Ah, y kay corruptokuna lanzakunqa presidenciaman hinaspa ninqaku, ñuqapa gobiernoypiqa manam kanqachu corrupción, pero kikinkumanta qallaykuspataq corrupciontaqa rurakunqaku. Ah, kay leykuna imaynam suwa atuqta umaman churachkaswanchik hina riki, suwa atuq imata ruran wallpachakuna mikuchakurunqa riki, y atuq masinkunata churaykurunqa riki llapa chay cargos directivos, altos cargos directivos jerárquicos nisqanman, ¿no? Nispaqa imatamos suyasunchik tu corrupción. Pero nichkani wawqillaykuna paykuna amaya chaywanchu ñuqanchik riki qipanchakusunchik, más bien informado kananchik. A veces ñuqanchikkunaqa kayna política cosamantaqa karunchakunchik. Ñuqapas chaynarqani huk punchawkuna riki. Política es una corrupción, es una basura, kayna wak nispa. Mejor ya no quiero saber de política nispa. Y elección horaqa, como mana yachankichu politicamanta, mana riqsinchu politicokunata, ya payman ya votaykusunchik, paysi riki allinta ruranqa. Akllaykunchik al peor corrupto. Chaymi involucrasqa kananchik kay politicakunapi hinaspaqa, ya él es el peor corrupto, payqa manam tumpalla. Payqa manam corruptochu, ah, payta akllasunchik. Sano runakunapas yaykunmi, pero sano runakuna imaynanpi mana gananchu porque manamiki llapa runa involucrakunchu kay politicaman. Y votay hora, ah, pim ganachkan encuesta, ah, paymi ganachkan, ah, payman votaykusun yanqachu, votoyta perdichisaq, hukman votarusaq, votaruspayqa nisparaq. Chaynapi kayna mana allin politicokuna yaykuchkan kay como mama Boluarte, kay congresistakuna, riki wawqillakuna payakuna. Porque sichu ñuqanchik llapa politicokunata riqsisuwanchik, involucrasqa kasuwanchik. Hinaspaqa riki ñuqanchikmanta punichik qallarisuwanchik, ah no, manam ñuqaqa corrupcionta munanichu, allá. Mayqintaq corrupto, mayqintaq mana corrupto, akllaykusunchik. Allinta rimarin presidente de ONPE, Nelson Chac. Nelson Chacqa contadormi, oh. Este, imam chay ONPE kaq wiraqucha. A ver, vamos a tuitear. ONPE. Presidente, imaynam kasqapas. ONPE gerente imaynach kanpas. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, aquí hay varios, ¿no? Ancobeto, Cobeto. Pierre Cobeto nirqa riki, y chay rimasqanwan qarqururaku, antes kutiykarachinku. Ima nirqataq? Kunan kay hamuq eleccionpiqa kanqa entre mafia, organización criminal y sano runakuna. Y yachanchikña pi gananqa organización criminal kaqkuna, porque imaynanpi como son corruptos, corrupto pura riki watanakunqaku hinaspa chay mana allin qullqinkuwan riki kipunakunqaku llapa runata engañanqa hinaspa gananankupaq riki. Mientras sano runakuna, allin runakuna, consciente runakunañataq mana atinqachu, consciente runa kasqankurayku mana llullakuyta atinqakuchu, mana este falso promesakunata rurayta atinqakuchu riki, ñuqallay hina. Porque corrupto runaqa ima ninqataq? Imataña llaqta mañakuptinpas, ari, ari, qusaykim, ruwapusaykim. Imata munankichik kayta? Aya, ruwapusaykim. Ruwapusaykim, ruwapusaykim. Aunque sea cumplisaqpas amapas con tal que akllaruwachunku. Ya, chaymi yaykuruspañachik huk iskayta cumplichayku. Chaymi huk iskayllata cumplichkanku. Porque sapa político, sea candidato al distrito, provincia, región, o kay congresopaq o kay Perupaq, imatataq llaqta suyan? Ah, llaqtaypam kay proyecto necesitan kayta, agua, desagüe, pistas, veredas, nuevo colegio, infraestructura, casa comunal, iglesia, eco, kayna, eco, akna, eco, carretera, eco, kayta necesita, ya. Y sapa político chayamuq ninqa, ari, ruwachipusayki. Ruwachipusayki, ah, kayta necesitachkasqanki, ruwachipusayki, ruwachipusayki. Y mana riki, oh, con tal que ganananrayku, ari, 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 ima mañakuytapas. Yaykurun, qullqi haypanchu, gestionayta atinchu, y llaqtañataq, no cumple con su promesa, tayta Wayki cumple con tu promesa, tayta alcalde cumple con tu promesa, nis llaqtañataq. Lliw prometerachinki, llapanta prometerachinki, llaqtapas maqta vivo yutaya. Sapa político yaykuqta prometichin riki, qam yaykunki, votasaykim qamman. Imatataq prometikunki kaypi llaqtapi necesitaniku kayta, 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 aya, chayta ruwapusayki. Paqarinnintin minchantin chayramuq huknin candidato, chaytapas igual. Imatataq ruwapuwankiku? Ruwapuwaptiykuqa votasaykikum. Ah, kayta, kayta, imata, hinaptin politicoñataq ninqa riki, candidatoñataq. Ya, llaqta runa, imataq necesidadnikichik kachkan? Kaymi, kaymi, aya. Ruwapusaykichikmi. Y llapan candidato chay llaqtaman chayaq prometikunqa rurayta. Y llaqta asegurado, mayqinpas yaykuchun, mayqinpas ganachun, lliwñam prometikuruwanchik. Con tal que mayqintapas ganachisunchik, con tal promesantaq cumplichisunmi mayqintapas. Y llaqtamanta pacha chay corrupcionta wawqillaykuna pallaykuna hatallinchik, tanqanchik, ruranchik. Hinaspaqa mana cumplinchu alcalde o gobernador regional o presidente pi kaspapas, cumple con tu promesa nispañataq paros, protestas, movilizaciones, etcétera, etcétera, etcétera. O si llaqtamanta puni chayta ruranchik, chay corrupcionta ruranchik, mana conscientechu kanchik. ¿Y qué esperamos de los gobiernos? Pega, kaypi proyecto leyta ruwachkanku, sentenciados por corrupción pueden postular a la presidencia. Entonces, ¿qué moralidad hay, wawqillaykuna, pallaykuna? Ima allintañataq suyasunchik si ñuqanchikkunamanta puni kaynata ruwaptinchikqa? ¿Ah? No me parece justo, wawqillaykuna, pallaykuna. Tapi pre este aquí dice, el congresista de Somos Perú, Luis Cordero Yontay, ni siquiera peruano masinchikpaschu, sino hijo de extranjero. Porque Yontay, a ver, ¿acaso peruanochu? Apellidochu, no, es, es extranjero, es mestizo. Ni siquiera mestizo, ¿eh? Yontay es apellido totalmente extranjero. Cordero, sí, ¿no? ¿Ya? Entonces, mestizo son ya. Pay presentayku un proyecto leyta para que sentenciados por corrupción puedan entrar a la presidencia. Condenados por corrupción pueden asumir cargos públicos. Y entonces chay ley kachkan, ley muerte civil corruptokunapaq, hinaptinqa chay leyqa valenñachu. Y llapa leykunata chayna tikrachkanku, wañuchichkanku chay allin leykunata kikinku beneficiakunankupaq, wawqillaykuna. Pero mana chaywanchu ñuqanchik riki, qatipakunanchik, que también, a ver, hay que hacer prometer a todos los candidatos. Ya, mayqinpas ganaspaq iguallami ruwapuwasunchik, así que cada candidato que venga, necesitamos esto, necesitamos esto. Votasayki, ñuqanchik puni chay candidatota engañanchik. Y chayqa real, wawqillaykuna, kaytaqa mana inventachkanichu, mana yachanichu, porque riqsini. May llaqtakunapim chayta ruranku, pikuna, incluso con nombres y apellidos, riqsinchik, wawqillaykuna, pallaykuna. Pero mana chay runapa sutinta rimasaqchu, ni chay llaqtapa sutinta rimasaqchu, pero riqsinkichikmi qamkunapas. ¿No? Kachun ya momento reflexión kunan iskay wataraq faltachkan prácticamente, ¿no? Kay aunque ripukuy ripukuychaña agosto, septiembre, octubre, noviembre, diciembre ya ripukunqaña. 2025 yokosi campaña ya campañaña. 2026 ya eleccionesña. Preparasunchik ya. Chaypaq kaypi escuelata ruwasunchik, escuela de anticorrupción. Bien, kaymanta mastaraqmi rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna, mastaraqmi rimachkasunchik hamuq programakunapi. Bien, ahí está, pues otro corrupto. ¿No? ONPE niykurun niki ña solicitud presentarunkuña, ña firmata riki juntarachinkuña. Hinaspa nichkan riki, ñam riki chay proceso revocatoria aceptasqaña contra el alcalde de Andahuaylas, kay proceso revocatoria kay contra el Huayco Oscurima haykapitaq kanqa. Proceso de revocatoria contra el alcalde de Carmen Alto y wakin alcaldekunapas haykapitaq kanqa. Ña ñuqaqa listata ñawinchamurani ña. Pay, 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 alcaldetam revocayta munanku, ahí está, quite compras. Wakiq chay quite rantiqkuna rantirachikunkuña. Eso es real, ¿ah? Eso es real. Mana ñuqa inventakuchkanichu, ¿ah? Rantirachikunkuña. Y wakiqñataq chiki imaynataq haykaynatapas, a ver, icha logracharuswanchik nispa nichkanku. Pero ya wak Andahuaylaspi chaqa ejemplopaq kaqay resolucionninpas kachkanña, aceptó la revocatoria, kanqaña revocatoria wak Andahuaylaspi. Aunque wakiq ninqaku estamos favor, estamos contra, imaynam favorpi, porque kay corrupto ripukunanpaq quizá huk allintapas ruranqa. Wakinñataq estamos contra porque ripukunqa hinaptinqa de cero va a empezar, cambio kanqa, etcétera, etcétera. Iguallaman kutiykusunchik. ¿Cuál será solución? Mayqin solución kanqa? Si va a ser igual, mejor cambiarlo, quizá hukninqa allincharapas ruwachaykunman, riku. Entonces ña admitiykusqaña, pues chayna término kachkan. ONPE admite proceso revocatorio nichkan, admite o declara apto nintaq huk rimaypiqa rikaw. Chaynaqa tayta Abel Serna yaykuchkanqa proceso de revocatoria nisqanman. Ahí está, ya tiene ya su resolución subgerencial número 694-2024 de la Oficina Nacional de Procesos Electorales. Declaró procedente. Ya tenemos primer alcalde que va a ser revocado. Aunque mana kay Ayacuchopichu, sino Apurímac Andahuaylaspi, pero igual, aw vecinonchik llaqta kasqanrayku. Quechua chanka, quechuanchik kay ñuqanchik kaqlla rimasqankurayku, bueno. Incluso Andahuaylas, si Ayacucho karqami huk chullalla hatun región, rikaw. Entonces, primer revocado. Chayta mañarqa Enmer Vladimir Guamaní Llanos. Por incumplimiento de campañas, o sea, de campaña, por incumplimiento de promesas en campaña, ya ves, pitaq huchayuq pay nombras kananpaq, manachu llaqta? Paychiki campañata ruraspan llaqtan llaqtan purispan riki prometekururqa, arí, ruwapusayki, imata munankichik, kayta munaniku, ruwapusayki, imata munankichik, kayta munaniku, ruwapusayki, ruwapusayki, nispa, ari, ari nikururqa. Akllarunku, bueno, paymiki ari niruwanchik, chaynaq paytay nombrasunchik. Nombrarunku, atinchu, este no cumple con su promesa, vamos a revocar. Imamá chayqa wawqillaykuna panaykuna, llaqtamanta pacha chay corrupcionta aceptakuchkanchik rikaw. ¿No? Ah, ahí está, a ver, aquí dice, a ver, paralización de la obra Warmacuya, bueno, wak wanka, ima sutin, wak Andahuaylas lawpi rikaw. Ah, inseguridad ciudadana, discotecas, prostíbulos, falta de atención comunidades, uf, achka chankachka. Mana ruwayta atinchu rikaw, mana Andahuaylasta gobiernayta atinchu. Ah? Huqariykusqaku haykata 23,000 firmas, ¿ah? 25% de votos. Ahí está pues el primer revocado. Va a ser, creo que, alcalde de Andahuaylas. ¿Ah? A ver qué esperan el Huayqui, Oscorima y otros alcaldes. A ver, haykapitaq, a ver, kayna. Este, ñawinchaykuchkasunchik, ya. Kay Ayacuchomanta. Ajá, Ayacuchopipas kachkanmi achka pediduyuqkuna, chaytaqa ñawincharqanchik chulla chullamanta paykunapaq, paykunapaq, paykunapaqmi chay kit revocatoriata rantiykururqaku. Pero nirqanitaq chaypi, a ver, qawasun mayqinkunas atirunqa, mayqinkunas cumplirunqa. Wakinqa yanqalla rantiylla rantirunku rikaw negociado ruwanankupaq. Mientras wakinñataq riki, como Andahuaylaspina, bueno, ruwachanqaku rikaw. Nirqanchikmi chayta. Aunque wakiq mana entendispa niwarqaku, qammi chay revocatoriata rurachkanki, llullakuchkanki, esto que no, este tiene su proceso, pues. Manami chay kit revocatoria rantirusqaykiwanqa ya revocasqañachu, sino rantirunki, cumplinayki chay requisitokunata 25% de firmas. Chayta apaykunki, anchayraqmi chay ONPE ari o manam ninqa. Chaypiraqmi chay proceso revocatoria. Yachankichikña chaytaqa. Hablando de corrupción, hablamos también de Cerrón, pues de Cerroncito, Lapicito. Primer Adrianzen se la tiene firmado a Cerrón, ¿ah? Mama Boluartenta imatapas ruwachkan riki chay tayta Cerrón pakan pakanlla. Mejor hapirachisaq nispas riki armaykurun un grupo especial de inteligencia de seguimiento y captura de Vladimir Cerrón. Ñuqa kayta nis kaymanta ñuqa nini allinmi. Está bien. Ima manam ninqa. Pero, hay un pero wawqillaykuna panikuna. Imaynanpitaq kay tayta Vladimir Cerrón qatikachanallankupaq watanallankupaq kay grupo especial de inteligencia armaykunku? Y por caso de este de sicariato, asaltos, carreteranchikkunapi asaltokuna kachkan. Mana chayllachu wañuchinakuy kachkan. Chay wañuykunamanta qhawaspaqa Limapiaqa sapa punchaw asaltos, wañuchinakuy, sicariato norte lawpi. Y haykapitaq huk grupo especial de inteligencia nisqanta armaykullanqa chay wiraquchakunata uchku wasiman apaykuspa tiyachinankupaq. Chay inseguridad ciudadana nisqanpaqa kanchu kallpanku, kanchu voluntad, pero para perseguir a Cerrón, eso sí, hay que perseguir a Cerrón. Inteligencia, hatikachay chay Cerrón uchku wasiman apaykunanchikpaq pinqayta ruwachkanchik. Y manachu chay delincuencia nisqanqa pinqayman churachkan llaqtanchikta? Lima, la ciudad más insegura. Limapiqa hasta unsulmantapas wañuchinakuy kan wawqillaykuna pallaykuna. Ichaqa mana burlachu, mana asinapaqchu. Es real wawqillaykuna, chiqap chay. Wañuchinakuy sapa punchaw. Asalto sapa punchaw, qullqichantas cobraykamun, wasinman richkaptin asaltarunku. Bancokunata asaltachkanku, wañuchinakuchkanku, sicariato. Uf, chaytaq kunankuna mana churaykamunichu, kachkan. Chay wañuykuna churaykamun, uf, chayllataraq ñawinchakuchkasun, wañurachinsi kay talpi wakta a veces. Chaykunapas manay allinchu. Cada rato ñawinchay rika, chay a veces llan churamun. Fuertenkunata es churachaykamun. Qawarinapaq hina. Ari kay wañuchinakuy karun kaypi wakpas. Porque sapa punchaw ari chayta churamuyman, eso también es ñuqamantaqa es hukmanya chay sapa punchaw uyaririkaw hukman. Por salud mental chaykunataq churamun. Más bien de política estamos hablando, imapaq conciencia tomananchikpaq. Así está, wawqillaykuna paykuna. Adrianzen ha formado, formaykurun huk grupo especial de inteligencia, Vladimir Cerrón qatikachanankupaq. Pero mana kanchu voluntad política, llapa kay corrupto runakuna uchku wasiman apaykachanankupaq. Mana kanchu voluntad política chay sicariato ruwaqkuna uchku wasiman apaykunankupaq. Mana kanchu chay voluntad política chay asesino delincuente chay cobrador de cupo chaykunata qatikachaykuspa uchku wasiman apaykunankupaq. Inseguridad ciudadana de qhawakuchkanku. Pero o sea, a Cerrón sí hay que perseguir. Hay que pagar unos policías especial de inteligencia wañuchinapaq. Wañuchinapaq no, hapimunapaq. Pantarullanchik. Watuchamunapaq. Chaynan kay Perú suyunchik. A veces rabianchik chaykunawan. Pero amay chaychu kachun wawqillaykuna paykuna de buena manera kaykunata chaskisunchik nispanchik ya. Ñuqanchik más bien kayna mana allin ruraykunata taytanchik makinman churaykusunchik encargaykunqa. Ojalá, ojalá kay cumplikuykullanman kay fiscalía nisqan wawqillaykuna paykuna yaq tukupayninmi nan charaykullachkanchik huk willakuyllaña kachkan. Fiscalía nichkan riki chay lesa humanidad nisqanmanta demanda inconstitucional nisqanta ruraykusunchik. Pero wawqillaykuna paykuna kay Tribunal Constitucional es Tribunal Fujimorista kay Congresopa churasqan kay Keikopa runankuna chaqaya amaña chay proceso siguinanpaqpas kay tribunalqa favoreceyku mama Keikota. Chay Domingo Perezta chayñataq Rafael Vela chaykunata riki karunchachichkanku chay procesomanta imapaq chay proceso wichinanpaq. Chaynapi ama Keiko uchku wasiman apasqa kananpaq, porque uchku wasiman apaykusqaqa manaña candidatayta atinqañachu. Chaychi kay leykunata puntachimuchkankuña rikaw. Sentencianos por corrupción candidatianankupaq riki. Por si en caso quizás mama Keikota sentenciarunqakupas. Pero kanqa posibilidad pay candidatiananpaq ya preparachkankuña ñanta. Por si las moscas, por si qunqaytapas sentenciarunqaku Keikota, ley kanqaña ama pay inhabilitasqa kananpaq. Igual Cerrón, Cerrón sentenciasqa mana candidatayta atinchu. Pero kay musuq leywanqa candidatianqaña. Estamos de patas arriba, wawqillaykuna. Chayna kachkanchik. Ojalá kay fiscalía respetarachinman, ¿no? Ah, ñuqa kayta piensani. Kayta rurachkan fiscalía chiqapta sunqumantachu icha hawa hawallachu chay comunidad internacional qawachinam ayta pues fiscalía demandanqa inconstitucional nisqanta demandanqa ayta suyachaykusun suyachaykusun para pasear a la CID, a la corte tal vez, a la comunidad, a la ONU, a la OEA, no sé, o a las organizaciones de derechos humanos, ya. Fiscalía ninqa, señores organizaciones de derechos humanos kaqaya qatikachaykuchkanchik chay inconstitucional kananpaq, hay que esperar, hay que esperar, hay que esperar. Chaykama punchaw pasanqaña. Podría ser. Sichum sunqumanta kaptinqa felicitanchik chay wiraquchakuna chay fiscalkunata. Pero chay hawa sunqulla qiwinankupaq, artinankupaq ruwachkanku, ah, chay wiraquchakunaqa yanqapaqya. Yanqapaq chay demandakuna. Bien, kay tukupananchikpaq wawqillaykuna panillaykuna kay willakuy tukupananchikpaq tapis ministro Santibáñez denunciará a los fiscales que liberen delincuentes. Ministro de Interior. Me parece bien, allinsu ñuqamantaq kay. Pero, siempre, pero, imaynanpitaq, a ver. ¿Ah? Mama Patricia Benavides, Emma Benavides, paykunamantachu qallarin kay. Mana paykunamantachu. Paykuna kachaychirqaku chay narcokunata, chay delincuentekunata qullqirayku. Entonces los fiscales, ¿ah? Paykuna inhabilitasqa kachunku, hinaspa denunciasqa kachunku, uchku wasiman apaykusqa kachunku, anchaymi ichaqa creeswanchik. Kay leykuna iskay ñawchiyuqya. Aw, qipaman ñawchiyuq, ñawpaqman ñawchiyuq. Maylawmanpas kuyuchisqa mayqinpas tuqpiq. Chaymiki para un abogado de derechos, ya siempre rimani kayta. Desde primer año yachachisunkiña riki, echa la ley, echa la trampa. Leyta ruwarunki ya trampia, trampaña kachaypi. Imayna chay kukuli hapinapaq chay trampa, chay pichiku hapinapaq ñuqa warma kaspa hapiq kani jilguerokunata, porque jilguero chayri miski miski takiq ri jaulachapi riki. Ahí está, pues, echa la ley, esa es la jaula, echa la trampa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kunan aviakusaqña paqariñarik mas willakuykunata qipirikuykus chaykama llachkasaq. A ver si tenemos noticia de último minuto, a ver si hay algo. A ver, Nancy Chancos, gracias por sintonizar el programa. A ver si tenemos algo último minuto. Arequipa, ¿ah? Arequipa, peso, mamá, mamá. Camión del municipio Alto Selva Alegre, chaysi jajata wichikuykun. Hinaspan wawqillaykuna paykuna tawa kirisqa tarikullan. Ah, tawa kirisqa. Kunan punchaw chay pasakurun y chayllaraq kay willakuy quni qunicha chayaykamullan. Ahí está el camión. Chay camión wichiykamun suq ruedallan ankatariyachkanchik, altokunata qhawachkanku, imata qhawachkankupas. Vamos a poco kay taqwichakuykusun kay willakuyta riki. Camión del municipio de Alto Selva Alegre cayó quebrada, registran 4 heridos. Ah, yaqa pachak chankarita rik qaqata ripurun wawqillaykuna pallaykuna chay carrota rik apallachkarqa tayta Marco Flores, 45 años. Chaynallataq riki chay carropi richkarqa mama Serafina Paucar y Alejandrina Mamani. Pay hawanpi rirqaku. Ya. Chaysi pasakusqa más o menos 1:30 de la tarde, zona A, Manzana M, Pueblo Joven de Independencia, Distrito Alto, Selva Alegre, wak Arequipa lawpi. Chaymansi riki agente de la policía chayanku hinaspa chay labor de rescate nisqan ruranku, yanapanku chay pirisqakunata y policiañataq riki taqwichakuchkan. Pitaq huchayuq, choferchu, carrochu, falla técnicachu, chay carro huchayuq kaspaqa riki falla técnica riki, falla mecánica o falla técnica, mayqinpis kanmanya riki. Chayta taqwichakuchkan riki policía wawqillaykuna panillaykuna. Chaymi kasqa noticia de último minuto riki. Ripuchakunallanchikpaqña chay willakuy chayaykamullan riki wawqichallay, panichallay. Kunan kunan eso siqa ripuchakusaq, aviachakusaq ñaya. Paqarinkama tutamantakama.